вай сага курал ца еш, вай къаманца бусалба мел долча адамца барт йиш товш, дӀадаха Дала низ, иман лолда вайна Везан Даьла. Несколько сотен человек, как одна большая семья из Стар-Имлад. В Гилете сегодня яблоку негде упасть. Сход братских фамилий буквально заполонил эту местность, как в старые добрые времена. Собравшиеся здесь Султыговы и Тимурзиевы — это потомки двух братьев. Вай Даьла къахетамца цхьаккха сагаца цхьана цхьаккха хӀама къувсаш дац на сегодняшний день. ХьатӀавенар кӀезига харцачунга объяснить дергда, малагӀа долаш долча хӀамах, ер да, ер да аьнна. Цхьаккха хӀама яхац вай. Просто вай укхаза даьхалга, е моттигаш вай доал дергдолга, хьажа везаш йолга, уж мара хӀамаш дац вай. С импровизированной сцены в окружении величественных гор старейшины обращаются к собравшимся с напутственными словами. Следуя строгому регламенту, на обсуждение вынесли множество злободневных тем: наркомания, рост ДТП, реставрация башен и многое другое. Машина дӀаводаш ва, зӀамига вале, воккха вале, эздел цо ший дегӀаца эздел леладе, цу наькъа тӀа эздий хургва из. Е авари хургьяц, цхьаккха хӀама хургдац, шортига дӀавахача, дӀа цӀагӀара бараш дагабоахкаш. Вай кегий нах дика ба, гӀулакхаца ба, эздел долаш ба. Дала шоай эшам бомба байна ераш. ГӀалаш а, вай даьша вайга хьахьекхаяр, гӀалаш укхаза йиш йоацаш, е моттиг йиш йоацаш. Е моттиг ца йовзаш зӀамагӀа бараш дукха ба. Аханера дӀайовзийта, вошта хур ара дӀаала аьнна, вӀашагӀкхийтад вай тахан. ВӀашагӀкхетар Даьла ший дохалда вай. Благодаря таким сходам молодёжь знакомится друг с другом. Также здесь обсуждают важность соблюдения свода морально-этических правил ингушей «Эхь-Эздел». Вспоминают сегодня и историю тейпа, говорят о лучших его представителях. Вай юрта Герити аьнна цӀи. Герити гуржаша оалаш хиннад, гӀазкхаша Герити оал, вай гӀалгӀаша Гуйрити оал цунах, гирин моттиг. Иштта я вай хьадаьнна моттиг, гӀалаш а, хӀамаш а, вай тхьовра хинна абаргаш бахьанца, цига тӀом беш лийнна. Иштта хорцай вай, иштта фу дергда вай, Дала аьнна дале, юха восстановить дергда. Цхьацца хӀамаш ма леладой укх кагий наха. Такие встречи сплачивают людей, объясняют организаторы, потому что представители рода лучше узнают друг друга, знакомятся и наяву ощущают силу большого и дружного тейпа. Семь фамилий непосредственно выходцы отсюда, с Тергема. Да, лакхе гу тӀа яхаш йола гӀалаш, Султыгнаькъан, Темарзнаькъан гӀалаш я. Тха даьша хьаяхар да из. ТӀаккха происхождение укхазара я тха. ТӀаккха тхоай даь баьхача моттиге шера год один раз обязательно осенью обычно мы собирались, хьалъихад тхо. Иштта тхоашта могаш бесса барт хургболаш тайпан юкъе, тӀаккха вай ворхӀе даь хана денз вай даьша яхад, эздий нах яхад, шоайла гаргало ца еш бола нах эздий яхад вай даьша. Из фу яхилга да аьлча, Султыгнаькъан, Темарзнаькъан шоайла гаргало ле моттиг яц. Султыгнаькъан саг Темарзнаькъанга яха яц, Темарзнаькъан саг Султыгнаькъан хьаена яц. Тховра вай дӀабаха дай бий дий хьона. Машинаш хиннаяц цар, иномаркаш хиннаяц, лестераш хиннаяц дий хьона. Гордашца гӀаш е моттиг еза еш хьаихаб уж дий хьона. Вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа тха вар Юнус яхаш ГӀазмам-Хьажи. Хьа вай укхаза бӀаргадаккхе дӀагудаш хиннав из дий хьона. Цо оалаш хиннад, ялахьа, из вай гӀа юхар кхерса, лакхе цхьа жакхер бус кӀабежа дий хьона, из вай хьа ца из дой. Иштта кхы дог лазаш хиннаб дий хьона, яхь йолаш хиннаб дий хьона. На протяжении последних двух десятилетий представители тейпов Султыговы и Тимурзиевы ежегодно устраивают массовые собрания в своём родовом поселении Гирити. Тамара Хашагульгова, Султан Могушков, Магас 24.